máa lálàkàlà ọ̀nà wo lẹ fi ní lálàkàlà mọ́ ìtàdé ìtàlẹ́ yìí dálé lórí nù ìwọ tó fẹ́ lálàkàlà mọ́ ọ̀ya farabalẹ̀ kọ́kọ́ àdé ìtàlẹ́ ònẹ́lẹ̀ iná bara ń ta lèmi òjò pálámi ọkà yọ làálà àdé ìtàlẹ́ ònírèé o àwa tá a máa lálàkàlà ẹ jẹ́ tọ́jú egbò àkókò ewé àjẹ́ òfòlé 200 eegun adìẹ òpìpì òdì mẹ́ta mẹ́tẹ̀ẹ̀ta làágùn pọ̀ ẹ gbọ́ lẹ́ẹ̀kan sí i fún àwọn tí ń lálàkàlà egbò àkókò ewé àjẹ́ òfòlé 200 eegun adìẹ òpìpì a wá gún gbogbo ẹ̀ pọ̀ tí ó kúnná dáadáa bá a bá ti gún tán a wá dì í sínú aṣọ funfun tá a bá ti dì í nínú aṣọ funfun kan a máa fi rọrí sùn lálẹ́ ni a máa fi rọrí sùn lálẹ́ ni a ní lálàkàlà mọ́ a ní ṣe kíni a ní lálàkàlà mọ́ eléyìí ń wà fún gbogbo ẹni tí máa lálàkàlà bẹ́yìn ti jẹ́nu bẹ́yìn ti jẹ́nu bẹ́yìn ti jẹ́nu.